avec McLean. La bonne transition pour Alan Dokossi. Et lui, on le connaît pour avoir un sacré hang time. Également le jeune Hugo Robino et le non moins jeune Nando de Souza. Allez, le club des Mauges va devoir recruter. Et là, c'est bien fait. Cette percussion, ce drive. Un petit 3-0 qui permet à Cholet de revenir lentement dans la partie. Attention, Bodillon Massa qui inscrit le premier dunk de cette rencontre. Qui essaye de pénétrer, finalement la défense est resserrée autour de lui, bonne circulation de balle jusqu'à Lassane Chroma et ça fait 4 sur 5 désormais à 3 points pour cette, en ayant déjà signé 4 points, plus ce rebond et son 6e point. Robino, superstar dans ce début de partie. En poste bas, Lassane Chroma obligé de ressortir et nouvelle interception réussie par l'équipe des Mauges avec ce superbe slalom, plutôt très bien même de la part de Nando de Souza qui va permettre à son équipe de récupérer le ballon, qui arrive jusqu'à Peter Jock, le tir à 3 points en première attention et pour la première fois de la partie, Alan Dokossi veillé au grain et s'est emparé de ce rebond offensif. Kevin McLean qui a hésité à prendre le tir à 3 points. Superbe la passe pour ce windmill, génial cette action qui aura été disputée sur un rythme plutôt bien enlevé. La tentative de loin de Kennedy Mix. Oh, le panier à 3 points, c'est le panier de la soirée. Artis qui cherchait à l'intérieur Makundu, le tir à 3 points de Darin Goens, c'est dedans. 3e primé, Johan Makundu. Jamar Diggs, pas loin de perdre ce ballon finalement. Il parvient à le récupérer et à aller marquer sous les paniers en provoquant la faute. Avec pas mal de chance. Kevin McLean, Jamar Diggs, le bon service pour Alan Dokossi qui une fois encore réussit à passer sous le panier pour arriver à marquer. Avec la prise à 2, ballon qui va arriver quand même vers Jean-Michel Mipoka. Ça c'est bien joué de la part de Mipoka avec le layback. Bien sûr que c'est accordé. Robino, peut-être le premier mauvais choix de la soirée pour lui, mais Johan Makundu traîné par là et a réussi pour essayer d'apporter toute sa grinta défensive sur cette dernière tentative de la part des Phocéens et de Lassane Chroma. Voilà, il suffisait que je dise qu'il était un peu moins en verve offensivement que d'habitude. Et puis là, les 2 premiers points en France pour Kevin Toumba, la nouvelle recrue phocéenne. Kevin McLean qui profite de cette perte de balle en 7 ans. En revue 13 équipes. Boris Dallot qui arrive à inscrire un McLean avec Mipoka. Jamar Diggs, la tentative de tir, c'est dedans. Choqué à l'intérieur pour Mipoka. Ballon récupéré par les Choletais avec Robino qui va au bout. Chroma qui va au panier. Superbe, efficace. Peter Jock, attention la face à Alan Dokossi. Robino qui cherche une passe compliquée sur à 14 points ou 15 points. Un ballon récupéré par Fos-sur-Mer pour peut-être virer à nouveau en tête. Kevin McLean qui va conclure sur ce lay-up alors qu'Hugo Robino tentait le contre. Le panier qu'il a marqué en fin de première mi-temps, un buzzer beater de l'autre côté du terrain, de l'autre camp. Et une interception, signé Nanta Diarra qui va aller au dunk. Non, finalement le lay-up, 2+1 pour Nanta Diarra, sans commettre de faute. Mais pas mal de secondes se sont égrenées au chrono. Allez, un panier facile inscrit par Alan Dokossi. Non, c'était Bodillon Massa. Ah non, mais il y a 14 secondes d'abord pour shooter alors. Lassane Chroma qui va marquer. Et il espérait sans doute un petit bonus et la faute. Pas commettre de faute. Robino qui tente sa chance à 3 points, c'est manqué. Et voilà, Fos-sur-Mer qui s'impose 83 à 79 face à une vaillante équipe de Cholet.